Sabbath School zirlai han zir ho leh dawn ila. Hei, first quarter a kan zirlai kha kan lo zir zo ta a. Hemi kan lehkhabu, kan zirlaibu hi Pathian dikna leh hmangaihna tih kha a ni a. Hei kan lo zir zo va, January, February, March thla chungin. Tunah chuan April, May, June thla kan zirlai bu thar kan ti lang ang a. Tah chuan tehkhinna te, entirna te, chhinchhiahna te, Bible hrilhlawkna thu zir dan te a ni. Hei, a lem te kan hmu in ka ring a. An ti hnai te bawk e. Hei, sakeibaknei te, beram te, kel te, hei, Isua khenbeh lai te, hei, sakawlh te kha tiang khan, hei ti maicham te, Daniela bung 2 ami, Nebukadnezzar mumang te, an chi hrang hrang kha kan hmu a. Kan zirlai hi kan sawi ṭhin tawh ang khan, khawvel pumpuia a inang vek a, he kan zirlai bu kawm hi khawvel pumpuia a inang vek kan hmang a. Khawchhak a ni emaw, khawthlang a ni emaw, chhim leh hmara a inang vek a ni. Zirlai bu, zirlai pakhat kan zir vek ṭhin a ni. Seventh Day Adventist zawng zawng hi an tih kha kan han sawi a. Hetia, chumi ziak chu keini zawng tum chuan kan zir tiang chi kha kan ni ve lo a ni. Kan hmunpui GC, kan General Conference aṭanga a rawn tih chhuah vek a ni. Hetah hian thuhmahruai a rawn ziak a. Gulf War hmasa zawk, 1991 lai vel khan Protestant kohhran mi thiam, lehkhabu ziak mi leh thuhriltu hmingthang tak ni bawk pakhat chuan, kha indona lo thlen tur kha Thupuan buah hian a lo inziak vek niin a ngai a. Chutiang ngaihdan a neih chhan chu indona an hman helicopter ṭhenkhat khan Thupuan bung 9-a lo lang khau hi an em vang a ni. Thupuan bung 9-ah khan khau chanchin te kha a rawn ziak a, chu chu ang hle mai. Chuvang chuan hei hi Thupuan zirlai ni tir ngawt mai ni awm e. Ani chuan khawlkhawrum mawng nei lo chu a hawng a, chuta ṭang chuan meikhu, rawhtuina mei sa tak khu a lo chhuak a. Khawlkhawrum aṭanga lo chhuak meikhu avang chuan ni leh boruak pawh a lo thim ta a. Tin, meikhu zing aṭang chuan leiah khau te an lo chhuak a, leia khau khawmual kaikuang te thiltihtheihna an neih ang hian an hnenah thiltihtheihna pek a ni a, a ti a. Khang khau khan khawmual kaikuang seh ang mai a na kha, khau seh kha awm dawn a ni, hle dawn a ni, chuan tam si a. A ti kha kha, an helicopter hmang khan khau khuap ang em mai. A ti vang khan, hrilhlawkna hrilhfiahna a ni lo ti ngawt pek a nih chu. Khawmual kaikuang seh hi na deuh mai si. Hmanah khan ka sawi tawh, ka u Lalrama min chhangtu hi khawmual kaikuangin a seh lawm le kan ram kalna. Tah chuan na hi a tir chuan na ti vak lo va. A rei ta deuh va, zirtir bua khawmual kaikuang seh a na hle tih kha a hre chhuak a. A na ta tul tul mai a ni. A ti a ni, na a tir phei chuan, hnuah phei chuan kal bai ta oi oi mai a, na viau a ni ti a ni, khawmual kaikuang seh hi. Heti a ka seh ringawt chu a na vak lo va. Heti a mei hmawrin tikhan a rawn ti er a. Chu chuan a seh piah khan tur rawn tat ta, chu chu a na em em mai ni, an ti a ni. Kha vang khan khau te khan khawmual kaikuang tur ang kha nei dawn vangin a hlauhawm hle dawn a ni tih kha helicopter kha khau ang em a tiin a rawn hrilh lawk ve a nih chu. A hrilhfiahna hi Bible a hrilhfiahna kan hmuh te hrilhfiahna tan ṭha ber chu a ni lo chiang mai. Helicopter ang ringawt kha. Nimahsela, tiang deuha hrilhfiah ṭhin hi mi tam tak an awm mai bakah, mi lawm hlawh, mi lawm pawn hlawh phian, dik tak phei chuan tun hnu, tun hnai kum 10, 20 chhunga chhuak hrilhlawkna lam hawi lehkhabu te, thuziak te, video leh website zawng zawng tih theih deuh thawhah hian khawvel tawp dawn hnai thil lo thleng tur te an sawi nasa khawp mai. Ṭhenkhat phei chuan a thlen hun tur ni leh thla te an sawi vel a ni, a ti a ni. A ni leh thla phei chu pa chauh lo chuan hre lo a tih kha. Heng hrilhlawkna te hrang hrang tena sawi hi Middle East vela indona emaw kha a ni lo tih kha kan hriat a pawimawh a ni. Nimahsela thil mak ang deuh mai chu heng an lo sawi ang leh hrilhlawkna anga engmah lo thleng ta chuang ṭhin si lo hi a ni. An hrilhlawk a, chumi nia chumi darkara an ti a. A chumi kum chu chutiang kum an ti a. Kumin kha an ti nge tih kha thim thuah hnih kum an ti maw? March thla kan lo hmang zo leh ti tuai ta mai a. Thawhṭannia March thla a ral ang a. A thim thuah hnih chu kan thleng mek em? A thim deuh mup tawh em aw? Tiang thleng dik lo khan sawi teuh ṭhin. Heti lai hian keini Seventh Adventist te erawh chuan hun hnuhnunga thil lo thleng tur hrilhlawkna chungchangah hian ngaihdan dang Kristian tam zawk tina min ṭawmpui ve loh kan nei a. Ka ngaihdanah chuan hrilhlawkna emaw chuan a pawimawh berah Krista dah niin hrilhlawkna ina a tinzawn ber Middle East vel ram pakhat, entirnan Israel emaw khumi ram vela indona thleng emaw mai khu a ni ve hek lo a ti a ni. Adventist ten hrilhlawkna kan sawi ve reng ang chu khulai Israel a lo chawr no dawn ti dei dei tih lam kha a ni ve lo a ni a ti a. Le vawiin khan Aizawl tlangah hian nupa ni awm tak hian lo kal a, a vun ngo deuh lam hi an ni a. Hei ka tupa nen khan hei sap ni hi sap ka ti a. A pu sap a ni lo a ti a, ni lo hi hrang riau mai a. A tu nge maw le aw, kha hu bak a sap maw le ka ti deuh rilru a, sam te buang a, a hmel te pawh a ngo bawk a. Chuan in ka thlen hnuah an rawn kal zel a, step-a ka han chhuak chho leh kha kawt zawna ka uite a lo chhaih mek a, chu chuan, "You are from?" kan ti ve a, sap ṭawng khan kan hmang ve a. "How are you?" kan tih hnuah khan sap ṭawng thiam deuh ka ni aw. Tah chuan, "You are from?" kan ti a, "Israel," a ti ta a ni. Israel mi a lo ni a, kha nu kha. Judaism a nih chu, Juda mi a lo ni a. Han chibai em chu ka hre a, ka chibai ta lo va. Juda mi chiangkuang taka Zotlanga lo kal hei, Mizo inti Juda ho neuh neuh chu tu hran ni se khatiang dik tak lo kal ha, ka hmuh vawi khatna emaw ni hial aw ka ti hial hemi Zotlangah hian hmun dangah chuan ka hmu tawh ṭhin a. Khatiang ringawt kha Adventist te chuan kan ngaihdan a ni ve lo. Khulai Juda ramah, khulai Israel lo chawr no anga, theipui kung chawr no ang, hetiang khatiang vel ang kha Israel-ah khuan kan hmehbel ve lo a ni. Ti tawp mai a. Bible-a kan hmuh hrilhlawk te hi Krista leh Setana indona, inkar indona ropui thleng mek rilru a hre reng chungin kan thlir a. Chu indona chu thlarau lam inbeihna leh khawvel pum huh tuam chhuak vek niin Pathian miten buaina hun hnuhnung ber sakawlh leh a lem aia siamtu zawk chibai an buk tlat avanga harsatna an hmachhawn hunah a vawrtawp a thleng dawn a ti a ni chu. Adventist ten kan thlir ve chu he, chumi ah chuan kangmei chhuak dawn chu tiang zia zang mai mai kha a ni ve lo va. Keini chuan sual leh ṭha indona hian kin ni nei dawn a ni kan ti a. Chuvangin Daniela bung 2 te, thuhmahruai sei deuh a, deuh tawk mai teh ang. Daniela bung 2 te, bung 7 leh bung 8 te kha kan zir a, thupuan te nen. Tichuan khawvel tawp hun tur chu Daniela bung 2-a milim lo lang leh bung 7 leh bung 8-a sakawlh lalram lo lang chi te khang kha. Khami zawhah khan van Pathianin ram a rawn din dawn a ni tih kha kan zir dan a ni a. Babylon, Medo Persia, Greek, Rome, sorkar khang ho kha a ral vek hnuah tlang aṭanga lung kut lo laih chhuah lo lum ina rangkachak te, kahpathir te, dar te, tangkaraw te a delh sawm vek ang khan he khawvel hi a rawn delh sawm vek dawn a ni. Tah chuan Pathian lalram lo thleng dawn tih kha ka inzirtir dan ni, lung lo lum kha Isua lo kal lehna a ni. Hei, China ramah a lir, aw ka ti, Burma ramah a lir a nghing a. An ti kha China ram nge Burma ram kha. Aw, lir a nghing a. China, Burma maw. Na viau mai. 7.7 in a nghing a, an ti a. Mizoram erawh chuan kan hre lo ni awm tak a ni. Rapthlak hle, ti a ni kha khilai. A khua, a ram ka sawi sual takin China emaw, Burma emaw, aw. A lir nghing a ni kha. Tun quarter chhung hian hrilhlawkna kan chhui dawn a ni. A ti a ni, ngaihnawm dawn khawp mai, har hle dawn bawk a ni. Hrilhlawkna hrilhfiah dan ṭhenkhat tih tun kar chhungin kan zir dawn. Tun kar kan tih chu vawiin Sabbath ni, ni 28 aṭanga April ni 5 thleng kha, ni 4 thleng kha, khata kan zir lai tur a ni dawn a ni. Kan chang hawn tur chu a chhuang apiangin hei hi chhuang rawh se, kei Lalpa hi ngilneina te, rel dikna te, felna te he leia hmang ṭhintu ka ni tih mi hriat a, a hriatthiamna chu heng thil te hi ka lawm zawng a ni si tih hi Lalpa thuchhuak a ni. Jeremia bung 9 chang 24 kha tun kara kan chang hawn tur a ni. Bible-ah hian Kristian ten ngaihdan thuhmun an neih tlanna ni lo thu tam tak a awm a. Chung zinga pakhat chu hrilhlawkna chungchang hi a ni. Kristian ten ngaihdan an lohna tam tak a awm a. Ngaihdan in thuhmunna pawh a awm bawk a. Chu chu hrilhlawkna hi a ni. Hetianga ngaihdan inang lo tak tak kan neih avang leh dik ber nia kan inngai theuh bawk si hlawm avang hian mi tam tak chuan Bible-a hrilhlawkna thu kan hmuh te hi zir a ṭul lo. Hun tih khawtlaina mai mai ni an ti a ni. Bible-a hrilhlawkna te, Daniel-a hrilhlawkna te, Thupuan te an zir a, ka heng chu hun tih khawtlaina mai mai ni hi. Ngawi a ṭul lo, sakawlh te hi engmah ni lo an ti a. Hmana khaw pakhatah lehkhabu kan chim a, Pathian thu. Chutah chuan EKK nu pakhat nen kan inkawm a. Ka pi, sakawlh chungchang hi lo ngaihtuah ngai em ti a. Ngaihtuah ve bawk e, engtin nge lo thleng lai rin ka ti e. Bawnghai lian daih hi ramhnuai aṭanga lo chhuak ang a, a ti a ni. Eheu, ka ti a. Khatiang kha a ni lo a ni. Kan zir a ngai, i ti mai ang aw. Vanduaithlak takin ringtute zingah ngei pawh mi tam tak chuan Bible lehkhabu ṭhenkhat entir nan Thupuan bu ang te hi chu hriatthiam theih loh niin an ngai sa tawp mai a. Pastor ṭhenkhat hrilhlawkna thu zir chu buaina zakhua thlentu nia an ngai te pawh nia ngai ten an lo fuih bawk si a. Chuvang chuan chhiarin an en lo tawp mai ni. Pastor ṭhenkhat te pawhin, "Hrilhlawkna hi lo zir ve lo mai ru," an ti te pawh ni mai thei ni. Hrilhlawkna hi a pawimawh khawp mai a, a zirtirtu hian a thiam loh chuan a hahthlak khawp mai ni. Spicer aṭanga kan theologian lo chhuak te pawh, khi mi Philippines te ka lo chhuak te leh khang hrang hrang, MTH te pawh hi an hrilh lawk, an zirtir dan a zir hian a ngaihnawmin a ngaihnawm lo thei em em mai a. Ṭhenkhat phei chuan min an zirtir hi kan muthi chhuak nghal run mai a. Ṭhenkhat chuan history aṭangin tin emaw thiam deuh min zirtir chuan kan tang hru mai a ni. Khang te kha a zirtirtu hi pawimawh khawp mai. Hetiang hi hmanah chuan thil nih dan a ni ngai lo va. Kristian kohhran chanchin kal tawhah kum zabi hmasa 18 vel chhung zawng kha chuan Kristian te zingah a tam zawk daih khan Bible-a hrilhlawkna thu te hi an ngaihsakin an ngaihlu hle ṭhin a, a ti a ni. Tuna kum zabi 21-na maw kan chuang kai a. Hetah hi chuan hrilhlawkna te a ngai lo heng hi kan ti ni awm e. Hrilhlawkna thu hrang hrang nga thuchah pawimawh tak tak inphumah te hian ngaihdan thuhmun an nei lo tlang hle ṭhin. Pathianin ringtute hnena hrilhlawkna thu a pek chhan leh a ruahman dan ni bawk chu, tin, unaute u, in zain thu thuhmun in sawi a, in zingah inṭhenna reng awm lohna turin, rilru hmun khat leh ngaihtuahna hmun khata fel taka inzawm tlat zawkna turin, kei Lalpa Isua Krista hmingin ka ngen cheu, kan Lalpa Isua Krista hmingin ka ngen cheu, tiin Korinth khat bung 1 chang 10-ah khan a lo ziak a ni. Hrilhlawkna thu te hi uluk taka zir tur a ni tih kha kan sawi duh a. Tunkar hian hrilhlawkna thu te hrilhfiahna rintlak leh nghet tak min an neih theihna tur pawimawh ṭhenkhat kan zir dawn a ni, a ti a. Pathian rem i tih chuan naktukah a chhiar apiangin awmzia hre rawh se tih kha zir kan tum dawn nia. Vawiin hi Sabbath ni lawmawm tak mai leh ropui tak, leilung siam tira Lalpan a lo din, ser ngei ngei rawh tihna ni kha a ni a. Mahse, Kristian tam takin Inrinni kan ti hu mai a, hei chu a dik lo a ni. Inrinni chu nimin zirtawp ni kha a ni e. Vawiin chu Sabbath ni, chawlh ni, Lalpan a mite a chhinchhiahna ni a ni a. I la serh ve lo chuan lo serh teh. A hlimawm bik a nia. Lalpan kan zirlai kan zah tan mal min sawm sak rawh se. Amen.